Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстад. Гениалон поэты юбилей ацы аз нӕ республикӕйы уӕрӕхӕй нысан кӕй цӕудзӕн, уымӕн ӕвдисӕн поэтикон марафон. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдзырдтой генийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм поэтикон изӕртӕ суыдзысты традицион. Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд цӕуы поэтикон марафон Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстады фӕрстыл. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд генийы райгуырды юбилеймӕ, кӕцы уӕрӕхӕй нысан кӕндзыстӕм ацы аз. Поэтикон изӕры хайад райстой интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, музыканттӕ, республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. В нынешнем году на культурном календаре Осетии отмечается значимая дата – 165-я годовщина со дня рождения Коста Ивановича Хетагурова. Коста стал явлением, который давно перешагнул границы Осетии, бескрайние просторы России. Его наследие известно в мировом масштабе. Мы тоже Дом-музей Василия Лобаева приурочили вот к этой юбилейной, значит, дате поэтический марафон. Вот. Он стартует сегодня вечером поэзии. Кадджын уазджыты хсӕн уыд зонадон кусӕг ӕмӕ ахуыргонд Бигъуылаты Иринӕ дӕр. Уый у Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл монографийы автор. Ам уӕрӕх ӕмӕ арф ӕвдыст ӕрцыдысты генийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадӕй ныры онг ӕбӕрӕг факттӕ. Автор уазджытӕн лӕмбынӕг радзырдта чиныг ныффыссыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый. Фыццаг, зӕгъгӕ, мӕ хъуыдыйы нӕ уыд Къостайы чиныг ныффыссын, фӕлӕ рауад афтӕ, ӕмӕ Къостамӕ царды уыд, мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ банысан кодта автор. Чиныг ныффыссӕн мӕ хъуыдыйы ӕппындӕр нӕ уыд. Фӕлӕ Къостайы гыццылӕй фӕстӕмӕ июль дӕр мемӕ уыдис. Мӕ мӕм тыхджын интерес касти мӕ листӕн бафарстон. Мӕ бирӕ фарстон. Мӕ херын саламмӕ Зашы чиныг ныффыстон, уӕдмӕ дуне чингуытӕ фӕфарстон ӕз. Ирон зындгонд фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ Бигъуылаты Иринӕ радзырдта йӕ мысинӕгтӕ, кӕцытӕ баст уыдысты сидзӕргӕсимӕ. Мӕ мад мын-иу арӕх зарыд Додой ӕмӕ сидзӕргӕс. Додой уӕд нӕма ӕмбӕрстон, фӕлӕ сидзӕргӕсы рӕнхъытӕ арф хъардтой мӕ зӕрдӕмӕ, банысан кодта уый. Тыхджын сывӕллӕттӕн иу тыхджын тӕригъӕд кодтон. Ерын аусы тӕригъӕджджинад мӕн тыхджын разыйӕн кодта. Ничуал хордтон. Мӕ хуыздӕр зӕрдӕ уыди. Афтӕ ахӕм тӕлмӕнтӕ дам мыл ныууагъта, зӕгъгӕ, мӕ дам-иу ӕхсӕв дам-иу рудзынгмӕ бастӕн, мӕ дам-иу кастӕн, мӕ дам-иу хъуыды кодтон, асы мӕгуыр сывӕллӕттыл мӕ дам мӕ сӕ фӕкалдтон. Кӕронбӕттӕны ма Остъаты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм поэтикон изӕртӕ суыдзысты традицион. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ радон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн ног бынат Паддзахадон театры цур арт-кафейы. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты республикон конкурс арӕхстджынты зонындзинӕдты уӕлахиздзаутӕ. Хайад дзы иста нӕ республикӕйы ахуырдзау фӕсивӕд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыстытӕ уыдысты хорз ӕмвӕзадыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры курдиатӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемонимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Ӕвзонг техникты станцӕйы уагъд ӕрцыд хъӕдӕрмӕг ӕлзӕнгӕй ныв кӕныны республикон конкурс арӕхстджынты зонындзинӕдтӕй хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурсы хайад райстой горӕт ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта ӕвзонг техникты станцӕйы директор Калаты Нариман ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисджытӕн. Достаточно много работы было, было интересно, было сложно выбирать. Конечно, не все заняли призовые места. Ну, так не бывает. У вас есть к чему стремиться. Вы все сделали прекрасно, вы сделали хорошо, но есть к чему идти, есть к чему стремиться, и останавливаться нельзя. Если у вас есть вот этот талант, что-то руками делать, то развивайте его. Он везде нужен, и он везде актуален. Калоты Нариман куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы конкурс у фӕлварӕн ӕмӕ сӕ зӕрды ис ӕрвылазонӕй саразын. Жюрийы уӕнгты раз лӕууыд вазыгджын хӕс, уымӕн ӕмӕ куыстытӕ се ппӕт дӕр уыдысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хорз ӕмвӕзадыл. 12 азӕй 15 азмӕ кары категорийы фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Гуыбеты Елизавета ӕмӕ Коцты Анастасия. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Ӕлборты Анна ӕмӕ Хъотайты Аманда. Кӕстӕр кары ахуырдзауты хсӕн та фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ бацахстой Ӕлборты Аделина ӕмӕ Быценты Аннӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Плиты Рудольф. Награждается Котаева Анна, ученица объединения выжигания станционных техников за победу в республиканском конкурсе по выжиганию «Навыки умелых». Конкурсы хайадисджытӕ та цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд номинациты. Ӕз ӕрбацыдтӕн Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайӕ. Мах уыдыстӕм суалдӕрӕй ӕмӕ ӕз райстон специальный номинаци. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мах тынг дзӕбӕх бакуыстам нӕ куыстытыл. Ӕмӕ уый тыххӕн дзӕбӕх бынӕттӕ райстам. Жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой ахуыргӕнджыты куыст дӕр ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзалы фӕуды конкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Гайты Анна Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Цинӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ дысон изӕр не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕлдысты сӕ уарзон зарӕггӕнӕг Цӕрыкъаты Феликсыл. Аивадуарзджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй артист йӕ аив зардӕй сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Паддзахадон драмон театры уӕд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Цӕрыкъаты Феликсы солон концерт. Курдиатджын зарӕггӕнӕг 15 азы фӕстӕ ногӕй ӕрцыд нӕ республикӕмӕ, цыран радта концерттӕ Къуайса ӕмӕ Цхинвалы паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Артист йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ алы ӕрцыдыл дӕр хуссайраг сценӕмӕкӕсӕг ӕмбӕлы стыр райзӕрдӕ ӕмӕ Цхинвал та кӕны хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хорошо, красиво, также с любовью, ничего не поменялось, кроме того, что город стал просто цветущим садом. Вот это я заметил вообще первое, что бросилось в глаза. Уникальный стал Цхинвал, я так порадовался за это. Но люди всегда здесь были добрые, отзывчивые и классные. Мой любимый Южная Осетия, мой любимый Цхинвал. Зӕрдӕскъӕф цӕстӕнгастӕ, тыхджын къухӕмдзӕгъд, кӕцы ӕнкъардӕуыд сценӕ, стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Цӕрӕгаты Феликс йӕ аив зардӕй залы бадджытӕн сарӕзта хорз зӕрдӕйыуаг ӕмӕ хъарм атмосферӕ. Бирӕтӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй йӕ кӕлӕнгӕнӕн хъӕлӕсӕй истой ӕхцондзинад ӕмӕ уымӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ивгъуыд царды мысинӕгтӕ. Сегодняшний концерт был, конечно, как бальзам на душу. Очень понравилось все. Надеюсь, он сейчас будет чаще приезжать и радовать нас своими песнями. Очень харизматичный артист, очень хороший вокал, конечно. Все время болеем за него, слушаем его не только здесь, когда приезжает, но и по центральному телевидению, когда участвует в шоу, в конкурсах. Все время болеем за Феликса Цариката, ну просто как за родного, за осетина. Цӕрыкъаты Феликсы концерт ӕмӕ йӕ аив хъӕлӕс сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты баззайдзӕн бирӕ рӕстӕг, куыд сӕ царды ирддӕр цаутӕй иу, афтӕ. Артист йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕриддӕр райзӕрдӕйӕ ӕрцӕуы Ирыстоны хуссар хаймӕ. Гайты Анна, Коцты Рауль, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Автохӕй алкӕцыдӕр фӕуӕлахиз. Не мбӕстаг Дигойты Стелла армрестлингӕй Уӕрӕсейы первенствойы бацахста фыццаг бынат. Спортсменкӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй уӕлахизмӕ уый рагӕй тырныдта ӕмӕ йӕ къухты бафтыд. Ныр та йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн радон ерыстӕм. Ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Армрестлингӕй Уӕрӕсейы первенствойы нӕ республикӕйы минӕвар Дзигойты Стелла бацахста фыццаг бынат. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Ореол ӕмӕ сӕ хайад райстой спорты ацы хуызӕй иууыл тыхджындӕр спортсментӕ Уӕрӕсейы алы рӕттӕй. Стеллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы майдан райсынмӕ уый тырныдта бирӕ рӕстӕг ӕмӕ йын ныр бантыст уӕлахиздзау суӕвын. Ерысты уый архайдта 65 килограммы уӕзы категорийы, акодта авд тохы ӕмӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. С большим трудом, но я заняла первое место. Соперниц было достаточно. На прошлых моих таких соревнованиях не было столько соперниц, их было поменьше, на этот раз их было побольше. Но спасибо моему тренеру, я наконец-то стала первая. Очень сильно об этом мечтала, шла к этому. Вот, спустя 6 лет наконец-то я заняла первое место. Я боролась 65 килограмм в молодежке, 19-21 год. Стелла армрестлингӕй архайы чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ спортивон фӕндаг райдыдта нӕ горӕты ӕмӕ йӕ тренировкӕ кодта Джиоты Валерий. Ныртӕккӕ та тренировкӕ кӕны Цӕгат Ирыстоны. А здесь, в Южной Осетии, я тренируюсь у Валерия Джиоева. Он очень много в меня вложил. И я ему очень благодарна. В Северной Осетии я тренируюсь у Артура Золоева. Он также немало в меня вложил. Ему тоже огромное спасибо. Ныр та спортсменкӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Еналдыты Асланбеджы номыл радон ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты футболон командӕты хсӕн Цӕгат Ирыстоны-Аланийы чемпионаты фӕлгӕтты Цхинвалы фембӕлдысты бынӕттон командӕ «Барсалан» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы «Олимпик». Хуыздӕр цӕттӕ разындысты фысымтӕ ӕмӕ сын бантыст рамбулын, афтӕмӕй «Барсалан» турнирон таблицӕйы ис фыццаг бынаты. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ хъазт кӕй хъуамӕ уыдаид Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ командӕты тренертӕ сфӕнд кодтой цхинвайлаг спортуарзджытӕн бӕрӕгбон саразын. Хъазт хъуамӕ уыдаид фалейӕ, фӕлӕ ӕз ардыгӕй дӕн, ме ӕмсӕрыстон именно дӕр уый тыххӕй цӕмӕй адӕм ӕрбацыдаиккой. Естественно, дыккаг хъазт дӕр хъуамӕ ссӕуӕм уырдӕм. Ӕмӕ ноджы уым ныхас кодтон адӕмимӕ, ӕмӕ Беслан дӕр уже сразу Елхот дӕр сразу уыдон дӕр хъуамӕ ссӕуой. Цӕмӕй праздник уа, цӕмӕй сывӕллӕттӕн стремление уа истӕмӕн ӕмӕ Конечно, хочется слова благодарности сказать Алику Алексеевичу Мугдарову, нашему брату, который занимается с этой командой во Владикавказе. И мы вообще потенциально выездно, то есть мы должны были играть во Владикавказе, но Алик Алексеевич попросил и родителей, чтобы они этот выезд сделали у нас здесь, в Цхинвале. И очень приятно, конечно, большая благодарность ему за это. Они две игры хотят к нам приехать, мы будем им всегда рады. И спасибо им, что вот нашим болельщикам, нашим ребятам, нашим детям устроили вот такой маленький праздник. Стъолы теннисӕй Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕд космикон тӕхӕг аппаратты конструктор Къомайты Русланы номарӕн турниры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ республикӕйы ӕвзонг теннисисттӕ. 12 азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн фыццаг бынат бацахста Лалыты Аза, дыккаг Габуты Илона ӕмӕ ӕртыккаг Хъуылымбегты Виктория. 18 азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменкӕты хсӕн ӕвзист майдан рамбылдта Майя Касрадзе. Бронзӕйон призер та ссис Къуылыхты Зӕринӕ. Уӕлахизмӕ тырнындзинады призтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Тедеты Алинӕ, Цыхуырбаты Иринӕ, Бӕззаты Константин ӕмӕ ерысты иууыл кӕстӕр хайадисӕг Бететы Александр. Спортсменты тренертӕ сты Кӕсойты Изетӕ, Уалыты Иринӕ, Остаты Лидия ӕмӕ Кокойты Аманда. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 12 ӕхсӕв 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 16 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 27 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр уын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.